วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเหนื่อยไหมอย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะวันนี้ก็ทุกคืนค่ะก็จะเป็นการสรุปสถานการณ์นะคะรายวันของคณะกรรมการนะคะกปปสนะคะยังไงคืนนี้ตันก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษให้กับสื่อมวลชนที่เป็นสื่อต่างชาติเองหรือว่าคนที่เป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยของเรานี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดท่านสังเกตหรือติดตามข่าวจากต่างประเทศเองก็ตามเนี่ยก็จะมีการบิดเบือนความจริงอยู่เยอะพอเหมือนกันนะคะจากทางรัฐบาลเองก็ตามทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะของกระบวนการของมวลมหาประชาชนของเรายังไงตันก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษให้กับสื่อต่างชาตินะคะ Ladies and gentlemen, to all foreign press and medias and our expats, we have been receiving such great interest from journalists here and abroad all over the world on our protests and the People Democratic Reform Committee. After such high demands, a Facebook page in English have been created, especially for our foreign medias, updating our movements and the news. You can follow us on the webpage www.facebook.com/pdrcthailand. As you can see today, anti-government protesters have relocated from Nang Leung's to the main stage here at Rashadamne Avenue, where we will continue to protest against Yingluck's government. Earlier this morning, PDRC met with the press and representatives from the media, both domestic and foreign, on the topic of changing and reforming Thailand. The PDRC Secretary General, Kun Suthep Theuksuban, gave an in-depth interview to clarify the PDRC's movement and objectives on reforming this country, asking for a fair and accurate representation from the medias of what's happening in Thailand. He explained and expressed the PDRC movement and intention that the people can no longer accept Thaksin's regime as it has damaged our nation almost irreparably. This is why millions of us have taken the street in protest. The public is calling for reform and the restoration of democratic values. To accompany our democratic system, what we currently have is merely democracy in the form, an empty vessel, for wealthy stakeholders in the Thaksin regime that manipulates election by bribing the electorate both directly by buying votes and indirectly with false promises of populist policies that we are either invisible or unsustainable. This is how the Thaksin regime systematically entrenches corruption. Election without reform would return Thailand to this vicious cycle, which is why the public is calling for reform before the next election. Once the system is reformed and cleansed of Thaksin's regime, election will finally be untainted and reflective of the electorate. Tomorrow at 3 p.m., Kun Suthep and the PDRC will meet with the Supreme Commanders and the military in a public forum to clarify the PDRC's movement and intentions. The PDRC is confident that there will be a reform before an election, and this is what the people is asking for. Kun Suthep stressed today that we would like to draw the international community's attention to the fact
that for the first time in history, millions have taken the street peacefully, unarmed and without violence incidents. This is democracy in its own purest form. People voicing their opinions on how their nation should be groomed, to be governed, for a better and brighter tomorrow. Thank you. ขอบคุณค่ะก็โดยสรุปนะคะก็พูดถึงว่าวันนี้นะคะที่ทางกปปส.เองก็ได้มีโอกาสไปพบนะคะสื่อไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อไทยและสื่อต่างชาติเองเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากและอีกอย่างหนึ่งที่ตันอยากจะฝากถึงมวลมหาประชาชนด้วยนะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยยึดมั่นและเชื่อมั่นว่าในสิ่งที่เรากำลังต่อสู้อยู่นี้คือสิ่งที่ถูกต้องค่ะชัยชนะอยู่เพียงแค่เอื้อมมือของท่านเองนะคะและตันเชื่อว่าถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องยังสู้ต่อยังไม่ท้ออนาคตของประเทศชาติจะดีขึ้นสำหรับพี่น้องทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ